Ju ju patturu turu Chakma Colonial channel-o toppettun. Loge agong Anupam Chakma. Ju ju dangu. Ju ju patturu turu Chakma Colonial channel-ottun. Ju ju dangu, to sim porichoy di paribe ni? Patturu turu, mo nang ole Amrita Ranjan Chakma. Accha dangu, tui ei agedi do mane tui ei agedi hi ham gocchoj? Agedi mui Mizoram state-ot 41 bojor police department-ot sagori gocchong. Okay, te tui jokkon nahi mane recently tui pension jeyoj, pension jana loge loge tui mane tui hette onno party do agon, mane MNF, ZPM, Congress, iye BJP. Te tui hette BJP party bo hette choose gocchoj? Mui olonge agedi Mizoram state-ot jokke police department-ot sagori gocchong, sokke mui Mizoramot MNF party-r, orthat Mizo National Front Party, Rosik Baure Doromoro sorkarot anibatte bol dong ebong hamo gocchong. Te je 2023 June majot last, orthat 3-ot mui pension jeyong. Mor ekka uddesho olode pension jon jeyong, ebot mui MNF party-r party ticket loinei loi judi pange oi, mui vote-ot darem village council-o election-ot. Kintu dukker bisoy, more village council-or ticket no don gotige, mui senette sittun mui firi enei, BJP-r party-r more welcome gurinei, doromoro gurinei, official candidate village council-or 1 West-ot candidate ijebe prostut. Accha dangu, tui do mane jiddur ham gocchoj, tui jokkene police ele jo mane Chakmatte ham gocchoj, Chakma iyobotte. Te aro tui huddur guribar sas aro, tore mane jodi jonogone jodi arekbar jodi sujug don de oi, mane tore jodi jide don de oi, sokke tui huddur ham guribar sas? Ar jittur mor ecche mor law and order maintain gotte, jittur mui public-ore, jonogonore ba ecche onno ari biyodot pole, jittur mui dole dale tarare sohai sombol gocchong, adamor bale dotte bibinno re somajor social hamot, mondiro hamot bibinno ham guri ecchong. Sittun bej mui ekkan target loyonge ecche judi mui jonogone rai dile, adamor unnoti, village council-or level-ot jedokkani development eje ba unnotimulok ham eje, sennokke guri mui sittun bej aro dole dale ham gurim, ekkan target loi judi jonogone more judi rai dile. Accha dangu, thank you. Thank you. Ju ju dangu. Ju ju Chakma Colonial Channel. Accha dangu, tomar sim porichoy ani di paribe ni? Mo nang olode Rosik Nagar Chakma. Te mane tomar candidate hudukkun? Ami olonge satjon, morot olode sojon, mile amar reserve te milebo. Satjon total ami. Accha. Te tui jokkon nahi BJP party loi jokkon nahi lare guribatte jor. Te tor mane onno party loi tui no dareni hette BJP party loi daror? BJP party loi darona uddeccho olode amar central-ot BJP sorkar. Plus amare Modi sorkare jittur mane hoj pai central sorkare. Te bad bagi Mizoramot ZPM ho, MNF ho amare sittur Changmagunore gurutto no don. Bishesh jemon rasta ghat amare tara pottani ekdok, ama pottani ekdok. Se uddeccho lonei loi mui mane state party no lonei, central party mui mane loyonge ai. Accha, thank you. Te jokkon nahi mane tui judi paribe, judi paribe tui mane tui ei agedi tui dari oi nahi aro? Mui agedi Rosik Babu period-ot ekbar dariyong, sini onek bojor olo. Sokke mor mane eto experience no elo. Te ei senottei se poredi prai ei 15-16 bojor olo mane politics no gorongotte. Te bortomane ekkene ei BJP party-bo, BJP party-bo loi ekkene dariyonge ai. Te tui jokkone sokke dareyoj, darey duro mane te no dara jar. No dara jar. Te tui sokkene mane tui ei agedi judo ikko mane last iyebot ikko BJP elo. Je BJP bo mane hi ham gocche mane hi tor se hamani suddo mane gom monot pocche na no pore? Sokke do monot pocche bolte otto mane ei sorkarottun iye do ejeni. Te BJP bo loi ami opposite oye. Ami sokkene mui ei Doye Humor babure sokke mui mane support gocchong. Te Doye Humor babu loi ami elong, BJP olode Gunamuni. Ta loi ami opposite oye, se hoite mui mane sittun mui bana betonun peyonge sokkene ai. Te juju dangu, tui judi mane jidi palle male tui, tumi judi bodibo judi pom guri ale tumi sokke main objective mane main hamanotte tumi bego first hunotte lamiba? Ami first lamibonge adamor podgat, jeni manje berade osubide, jahate mane bareye badol subide guri berei pan. Se ami first amar oye uddeccho olode pottan. Bishes jemon ei Gudomo area bo, bariye somoy gari hoda bad dinei manuj ami ujulong guri no pari. Ta se loge harbacche it pogonno ebela bola. Seniyo aduman man ba ratman man gara jai. Ta siyot ami NREGS, ami do personally pocket-ot tenga loi guri no parong. NREGS judi oide oi, ami sinit boulder bijebong. Amar mane, ei ami darei de candidate-tune bortomane ami temmang gocche. Public jahate dole dale solon pirun guri paron para. Accha, dangu, tui judi jidi parocche oi, mane hoyekkun do mane buro oyon, iye, more than mane 60 above. Iye, het bojor ugure pure jeyon doi. Te sigune mane hoyekkun do buro tenga no pan. Jemon ei besi mara judi thik guri no dile mane no pan do. No pan, no pan. Te tui aro mane buro oyo tara NREGS hamot je pan. NREGS hamot je pan tarare mane tatte iye possible noi jade. Mane luri suri no paron. Te taratte tui hi hobar saj? Mui taratte media idu janei dibatte sange, ami het bojoro uguredi sigunore ami hamot no nibong. Plus, jara buro tenga no pan, bortoman BJP sorkar age, ama sorkar. Ami taratte buro tenga banei dibatte ektal chestat thebong. Iyen hi nang hoide media channel idu mui iye, bap-bei ma-bon idu janei dibatte sang. Accha dangu, tui jogon nahi iye, Borapansury 1 tumi West. Te tumi judi jidi parode oi, te Borapansury tuloi tumi hittu jogajog guri paro na no paro, mane etto mane bajaran oi Borapansury tu, eigano Borapansury tu matto. Te Borapansury tu jade somoy ekdom problem face guri pai, jemon ubot rega ekko dege, ei sar sadodon dai oboladi regabo. Te tui sini bare mane tumi nijo pocket-ot loi tumi bani no pariba. Te tumi sini belai mane tumi hi ham guri so, mane tumi jempai iye letter ole di no paro nai BDO idu ba AO idu? Ami di nombor, ek nombor. Ami je sombhoboto di nomboredi je BJP sorkar ebo, BJP ye banebak, majority ebak, ami ek nomboredi judi majority jidi oi, ami di dagi milinei, di nombor, ek nombor je ami ekkan adam. Sen jahate goda hi nang hoide ama Borapansury elaka manuchchune osubide bhug no goron, se chesta ami thebong. Accha, aro ekkan, jokkon nahi ami mane Phulbarengot jokkon nahi rini sebong, iye, Bijogot jokkon nahi rini sebong, degi ami Borapansury an first headquarter ijebe mane dega jai. Hintu Borapansury an seni ektal mane ebosong tole ijebe iye se age ebosong. Ebosong tole ijebe. Mane hottoman amar hoddur mane ugure tulo poribo, mane amar se ijebe guri mane. Sen olode bekkunor amar songo poribo, ade ade dora churi ham gora poribo. Bekkun judi song oide oi, ami motamoti ei loge loge advance oi jebongoi. Te ekkan hobo, te ekkan hobo, sokke do no obo. Jahate ami di nombor, ek nombor milinei je ei osubideni age, sini je iye problem ani age, sini ami solve guri paribong. Te accha dangu, tumi jokkon nahi jidiba, jidi ei oi nije nije do mane ham gotte ekka hosto lage. Te jokkon nahi tumi mane jemon NGO age, oi YCA age, tumi nije nije ham guribar so na YCA loi mili muli mane hon haman gom obo sini rini so? Ami ekkore NGO loi milinei, tara loi temmang gurinei, ami tara loi, tarattun poramorso lobong, amiyo tarare poramorso dibong. Dodagi milinei ami ham guribong. Ju ju, thank you. Ju ju, Chakma Colonial Channel. Ju ju, patturu turu, Chakma Colonial loge somar bodi thago.